Нахана тӀеӀитталуш долу хьелаш цкъацкъ совдовла, цкъацкъ лахло. Цундела ойла еш ладогӀийша хӀокху хазачу хьадисе. Цо хьайоьллур ю-кх шуна доккхачу дикан неӀаршах цхьа неӀ. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Аьтто боцуш волчу стагана хан елларг, я цунна декхар охьадаьккхинарг милла валахь, ахь, масалан, цхьаьнга декхар ло, и стаг хьуна вевзаш, тешаме а ву. И декхар хьадала деза хан тӀекхаьчча, аьтто боцуш висна-кх иза. Ахь цунна кхин дӀатоту-кх и декхар хьадала деза хан, я цо хьуна хьадала деза ахча охьадоккху ахь. Ахь и дахь, хьайна хӀун яьлла ю хаьий хьуна?» Элчано боху-кх, Ӏалайхиссалам: «АллахӀ шен ӀиндагӀ буха валор ма ву иза, шенаг бен кхин ӀиндагӀ доцучу дийнахь. АллахӀа чӀагӀо йина-кх, къематдийнахь хьо шен Ӏарш ӀиндагӀ бухахь хир ву аьлла, хӀунда аьлча аьтто боцучунна хан елла ахь я охьадаьккхина ахь цунна и декхар».